Tabuk October mas 21 tarik, masing phainok phainok. Phiyaba omo hai off season o thaichuk bubar barwi bwthai thaijak. Iko norok nuk tongo. Thaichuk chikon tiya simo tobo se kaijak iko. Mojar thaichuk hwnkhai mo bastara all time. All time thaichuk, 12 mas thaichukni bisingo kwbangma jat tongo, baksa kwkhwi jat tongo, baksa kwthwi jat tongo. Mo hwnkhe medium jat no hinmano mo kothokno. Mo hwnkhe bastara mo, tei mo Indian variety. Mo phangsa tongo, mo hwnkhe Bhari 11. Tei bono badai bo tongo, oro thai all time bo tongo, katimon rok bo tongo, mo tabuk bwthai thaijak. Naigwna da darokno, darok bo aswk kwbang narwkya, oro khe kwbangma darok jak iko, 10-15 ta bwthai. Joto bedek dek ni sikomo thaibong kaidrop, thaichuk kaidrop sikomo. Chara bo.